Ya caba na december aña pasa nos a tene un destaho publico caminda diferente companianan a participa pa asina nos por bin e aña aki cu un campaña nacional di concientisacion pa loke ta trafico. Pa nos por monitorea esaki nos tin un comision multidisciplinario cu ta consisti di representacion di e asociacion di seguronan, Cuerpo Policial, Ministerio Publico, FADA y tambe nos Ministerio, Ministerio di Husticia, pa di e forma ey monitorea ehecucion di e campaña nacional aki. E campaña lo enfoca riba diferente aspecto, e lo enfoca obviamente riba e parti di crea concientisacion, educa y informa nos pueblo, pero tambe e lo enfoca mas amplio ainda riba e parti di paga bo boet pa tur hende cu comete un iregularidad den trafico pa nos percura tambe pa esnan cu haya un boet esaki wordo ehecuta tambe. P'e motibo ey tin un team cu ta bay ta solamente dedica na e parti aki. Ya caba nos tine, pero esaki lo wordo reenforsa mas aun ainda. E campaña nacional lo inicia na maart, e comision 1 di maart, e comision aki lo monitorea e campaña, pero banda di esey tambe lo nos traha riba diferente otro puntonan tambe cu mester di atencion. Un punto di preocupacion pa loke ta trata garantisa seguridad den trafico semper tabata e parti cu Cuerpo Policial a indica cu no tin suficiente espacio pa nan por kita autonan for di caminda. P'e motibo ey ayera mi a aproba full e proceso cu a wordo inicia for di aña pasa door di un comision multidisciplinario tambe pa yega na un destaho pa nos por apunta un tercer partido cu ta bay ta encarga cu full e parti aki. E proyecto aki ta consisti di tres fase. E prome fase ta pa un compania por garantisa cu tin suficiente takelwagen y 24 ora pa dia, pa di e forma ey cada bes cu polis ripara cu un auto no ta segura, un auto no ta cumpli cu e requisitonan aki, nan por kita e auto for di caminda y hibe na un sitio caminda bo tin un compania cu ta esun responsabel pa maneha full e parti aki. Ke men e prome parti di e proyecto aki ta un compania cu por garantisa cu 24 ora pa dia tin diferente takelwagen pa por atende cu e fenomeno aki. E di dos fase ta cu e compania aki mester tin un tereno grandi suficiente caminda por ubica tur e vehiculonan aki y di e forma ey nos no tin nodi pone e vehiculonan aki mas na warda di polis cu tur e consecuencia cu esaki ta trece pa cu Cuerpo Policial. Y e tercer fase ta cu e compania aki den cooperacion cu Cuerpo Policial y bou gezag di Cuerpo Policial mester por maneha full esaki. Dus full e administracion, garantisa seguridad p'e pertenencianan aki pero tambe percura pa e pagonan wordo haci pa cada dia cu un vehiculo wordo staciona ayanan. E compania aki lo ta encarga cu e parti aki. Di e forma ey gradualmente pero structuralmente nos ta keda traha riba tur e diferente aspectonan pa garantisa y eleva seguridad den trafico. E ta un fenomeno cu ta causa hopi molester pa e ciudadanonan y atrabes di e campaña nacional aki y teniendo cuenta cu tur e otro medidanan nos ta bay traha duro pa mescos nos a reduci e delitonan di alto impacto, nos bay reduci tambe e cantidad di accidentenan cu ta tuma lugar na Aruba.